Il faudrait. Ces mots venus vers nous du fond de l'invisible, il faudrait les creuser dans un métal terrible, taillé au cœur du roc vierge, en plein bloc massif. Leurs arêtes de grès de diamants vifs, et martelés avec des morceaux de montagne, des clous pour les fixer au mur du firmament, pour que l'éclat fatal de leur embrasement, dans la brume stupide où l'humanité stagne, fit s'éclairer des fronts marbrés d'ombre et de feu, sous les torches soudain flambantes des cheveux. Ces formes qui vers nous viennent du fond de l'être, il faudrait les saisir avec des bras d'ancêtres, et puis, bêtes de songe ou bien larves d'enfer, les écraser du poing sur les vantaux de fer de la nuit souterraine où nos pensées stoïques ont l'âpre désespoir des siècles pour chevet, et, dompteurs sans remords, après avoir lavé dans leur sang la blancheur des muscles héroïques, les écarteler en témoins prodigieux sur la herse au croc d'or qui nous barre les cieux. Ces espoirs revenus du plus loin de nous-mêmes, il faudrait les broyer au meule du blasphème, les lapider avec des collines, et puis les lier dans l'eau morte et rouge, dans le puits redoutable d'où rien jamais plus ne remonte, afin qu'enchevêtrant avec d'horribles nœuds, sur leur agonie au sursaut vertigineux, le granit des douleurs aux laves de la honte, l'homme sait que son libre orgueil a maçonné, dans l'ombre, cela dont sa chair a frissonné. Tous ces noirs inconnus qui traversent notre âme, il faudrait les courber sous des carcans de flammes, faire, dans l'immobile et servile repos, claquer leurs dents, crier leurs reins, craquer leurs os, pour qu'enchaînés vivants, par faisceaux tricéphales, aux clés de voûte du silencieux éther, sous le faste étoilé des frises triomphales, leurs yeux fussent de bronze et leurs faces de fer. Et nous pourrions, vêtus de tristesse splendide, seuls maîtres des palais par nos bras dépeuplés, seuls, mais enveloppés par la haine timide, des captifs éblouis et des destins troublés, parmi les glaives le droit et les fleurs de l'éther, dédaigneux de cette heure où, pour nous terrasser, l'innombrable mort enserrait dans nos artères, indifférent et doux, et sans regard, passé.